Nasa ika-32 na po kitang Domingo nin ordinaryong panahon. Ang tema, ngunyan, kan selebrasyon niya to kan banal na misa, iyon maninigong pag-andam para sa pagdatong ni Kristo sa satong buhay. Minaandam kita para sa pagdatong ni Kristo sa satuya, sa paagi kan pagpamibi, mga sakramento, asin iba pang mga gawe nin kabanalan, asin pagkamuot. Ipamibi niya to sa selebrasyon kan Eucharistia na lugod, magkaigwa kita nin maninigong pag-andam para sa paglaog niya to sa kahadayaan kan Diyos, sa gabos na momento kan satong buhay. Ang manginginutan po sa Santa Misang ini, amuaka na tong Cura Paroko, si Reverend Father Albert S. Urilio. Matindog na po ang gabos sa pagpuon kan Santa Misa. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Jesucristong kagurang nanta, ang pagkamot kan Dios, asin ang pakisumaro kan Espiritu Santo, mapasaindo gabos. Asin sa imong espiritu. Matugang nasa ika-32 na Domingo na po kita sa ordinaryong panahon, asin ang Ebanghelyo hulita. Nagtatapos ang taon liturhiko, liwat pinapagirumdom kita na maging handa, maging andam
sa pag-abot kan kagurangnan. Hulita da itaaram kung anong aldaw asin oras siya madatong. Kaya liwat pinapagirumdum kita kan na kita maging marigmat, maging andam, maghimate sa iyang pagdatong. Matugang ako untaan sa tong mga kasalan, tanganing magkanigo kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, ta nagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ako. Kay nangangadya ako kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangan tan Diyos. Maherak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawada sa tong makasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Asin sa daga katulinongan, sa mga taong marahay ang bukod. Inuo maumika, rinurukyaw ika, sinasamba ika, pinapanguraway ika, pinapasalamatan ika. Huli ka, dakula mo, kamurawayan. Kagurangan na Diyos, Aden langit nun, Diyos amang makakamhan. Kagurangan aking bukod, Jesu Kristo. Kagurangan na Diyos, Cordero kan Diyos, akikan Ama. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinapan, kaheraki kami. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinapan, ako aansa mong pagkimahera. Ika na nagtutukaw sa too kan Ama, kaheraki kami. Ikasanaan banal, ikasanaan kagurangan, ikasanaan turog kahalangkan. Jesu Kristo kaiba, kan Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Mamibi kita, o Diyos na makakamhan asin maherakon, kaugaying likayan kami sa gabos na makaiwan, tanganing talingkas ang kalag, siring man ang hawak, tugison mi sa bilog na isip ang mga bagay na sa diri mo. Huli, Keso Kristong kaguranan niya mo sa imong aki,
na kaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro ka na Espiritu Santo, Diyos sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po para sa liturya kan tataramon. An enot na babasahon, iyo an manunungod sa pagkamit kan kadunungan, asin karahayan sa buhay, duman sa mga mahigos sa paghanap kan mga ini. Himateon niyato, an enot na babasahon. Pagbasa sa libro ning kadunungan. Masula asindai naluluyos ang kadunungan. Madaling nagpapatingkalag sa namumuot sa iya. Asin nakakakua kang mga naghahanap sa iya. Iniinutan niya ang mga nagmawot para magpamidbid. Ang minaamay sa paghanap sa iya, dai mapapagal. Tanakatukaw siyang makukuha siya sa iyang tata. Kaya ang paghorop-horop sa iya, lubos na katadungan, asin ang nagpupuka, huli sa iya, madaling magiging matiwasay. Taang mga maninigo sa iyang hinahanap niya sa inman na lugar. Sa mga agi-agihan, nagpapahiling siya sa inda. Marhay ang buot sa lambang kaisipan, sinasabat niya sinda. Tataramon kang kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorial, ang sakong kalag napapaha sa imo kagurangnan kong Diyos. An sa kong kalag napapaha sa imo, kagurangnan kong Diyos. O Diyos, ika ang sakong Diyos, ika ang hinahanap ko, ika ang napapahaan kang sakong kalag, ika ang nahihidawan kang sakong laman, sa dagang panggang, kapoy, daing tubig. An sa kong kalag napapaha sa imo, kagurangnan kong Diyos. Siring ka iyan sa santuaryo, nakatingkalag ako sa imo. Hinihiling ang kusog mo sa kamurawayan. Tamarhay ang si imong kabutan, kisa buhay sa sakungimot, magrorokyaw sa imo. An sa kong kalag napapaha sa imo, kagurangnan kong Diyos. Kaya pag umawon ta ka sa sakong buhay, sa imong ngaran, iitaas ko ang sakong mga palad, siring sa hutok sa kataba. Mababasog ang sakong kalag, ang sakong ngimot nagkukurahaw, mag-uumaw ang sakong nguso. An sa kong kalag napapaha sa imo, kagurangnan kong Diyos. Pag Buhay sa kamurawayan, nagtatauman dumaan siya ni Jesus. An ikaduwang babasahon. Pagbasa sa enot na libro ni San Pablo sa mga taga-Tesalonika. Dangan habo niya mo na maignorante ka mo, mga tugang. Dapit sa mga nagtutururog, tanganing dai ka mo mamundo, siring kan iba na mayong paglaom. Takon nagtutubod kita ki Jesus, nagadan asin nabuhay liwat, siring man ang mga napaturog, dadarhon kan Diyos ki Jesus, kaiba man niya. Uya an itinarami sa indo, sa tataramon kan kagurangnan. Kitang nabubuhay, kitang natatada, sagkod sa pagdatong kan kagurangnan, dai makakalamang sa mga napaturog na. Tan kagurangnan man sana, sa sarong pagbuot, sa tingog nin arkanghel, asin trompeta kan Diyos. Mahilig hali sa langit.
asin ang mga nagadan na yaon ki Kristo, enot na mabubuhay. Dangan kita na mga buhay pa, an nawawalat, rarabsingon sa mga panganoron kaibaninda sa pagsabat, sa kagurangnan, sa aire. Siring danay kitang makakaibahan kan kagurangnan, kaya magpari na nga rangahan kamo sa mga tataramon na ini. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindugpan gabo sa pagrukyaw kan Ebanghelyo. Ang kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Ang pagbasa kan banal na ebanghelyo sosog ki San Mateo. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Inusip ni Jesus sa iyang mga disipulos ining parabola. Dangan iaarog an kahadean kan langit sa 10 birhen na nagkua kan sa indang mga ilawan asin nagluwas sa pagsabat sa nobyo. An 5 sa inda lulong asin an 5 matadong. An mga lulong pagkua kan sa indang mga ilawan dai nagdara nin lana. Alagad si mga matadong nagdara nin lana sa saindang mga botelya, kay ba kan saindang ilawan. Kawasa na abalaan nobyo, natungkaan gabos, asin napaturog. Matangang banggi, may kurahaw na nadangog. Uya an nobyo, magruluwas kamo sa pagsabat sa iya. Dangan nagbangon si gabos na birhen, asin inandam ang gabos na ilawan. Si mga lulong nagsabi sa mga matadong, tawi man kami nin lana, hulita napaparong na an samong mga ilawan. Nagsimbag si mga matadong, tibaad magkulang na lugod ini sato, marahay pang maglakaw kamo paduman sa mga nagpapabakal, asin magbakal para sa indo. Paghali ninda, tamabakal, uminabot ang nobyo. Si mga andam kaiba niyang naglaog sa kasal, asin sinarhan ang pintuan. Sa huri, uminabot man si ibang mga birhen ang sabi, kagurangnan, kagurangnan, buksi kami. Sinimbag, amen, nagsasabi ako sa indo, dai ko kamo midbid. Kaya magpakarigmat kamo, huli tada inindo aram, an aldaw ni an oras. Marhay na bareta kan satong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Matukaw po sa paghinanyog kan humiliya.
namumutan ng mga tugang, tanganing itukdo sa satuya gabos ni Jesus sa paagikan ebanghelyo ang kahalagahan kan paghahanda. Ginamit niya ang parabola kan 10 birhen. Asin ining mga birhen na ini, 5 duman sinasabing lulong o bakong gayong matali. Si 5, sabi sa ebanghelyo, matadong. Ulo sa ibang translation, mga madunong na mga birhen. Ginamit ni Jesus ang imahin kan karasalan, tanganing sa iyang ipahayagan sa iyang punto. Siguro po ang karasalan sarong okasyon na sa gabos na kultura mahihiling ta ang karasalan, asin halos kadakol na mga tao pag-igwan ng kasalan, mag-ordinaryong tao o may kaya, perming nakakaigwan ng oportunidad na maka-attender kan kasalan. Lalo na kung pinsan mo o kaya kabarkada mo na ikakasal, usually naiimbitaran kita in one way or another, or at one point in our lives, siguro naging parte kita kan okasyon, kan karasalan. So ining okasyon na ini, totoo sa gabos na mga kultura. Kaya ini ang ginamit ni Jesus na ladawan. In fact, ang kaugmahan sa langit, pinaglaladawan na sarong bangkete, nagaro perming karasalan ang tema. Sa kultura kan mga Palestinians, na kung saan ini ang konteksto kan ebanghelyo, ang karasalan po ginigibo sarong simana. Alagad sa enot na aldaw, igwa po sindaning rito, na kung saan sinusundo kan nobyo an sa iyang maaagom duman sa harong. Halos pag-ibanggi, maduman siya sa harong kang aagumon niyang babae, asin idadara niya sa iyang harong na kung saan duman gigibuhon an rito sa pagkasal. Asin habang ang nobyo yaong paduman sa harong kang babae tanganing magsundo, igwa ni mga inaapo na mga bridesmaids o sa ebanghelyo ginamit ang tataramo na mga birhen. Ang gibo ninda iyo ang matauning liwanag, kaya igwasinda ning lampara. Pero dahil sinda nakakasiguro kung anong oras mabalik itong nobyo na nagsundo duman sa iyang aagumon. Kaya kaipuhan na maghalat sinda. Dahil ninda aram kung anong oras, matangang banggi, may pa o kaya baka iumaga. So, arog kayan. Asin, digdi sa ebanghelyo, pinagbanggit sa tuya ni Jesus sa parabola na si 5 birhen madunong, aram ninda na pwede sir mahaloy ang nobyo, kaya nagdagdag pa sinda ning reserbang lana. Takon maubos itong lana sa indang lampara, may ikakaribay sinda. Alagad si 5 birhen, bakong gayong madunong, daing gayo na pag-isipan kung ano sa indang gigibuhon o may sindang plan B, just in case maubusan sinda nin lana. Basta ang aram ninda sinda itong mga bridesmaids na mailaw. Alay na iniisip na pwedeng maubos ang lana.
sa saindang lampara. Asin iyan mananggad ang nangyari, naubos si Lana sa saindang lampara. Kaya kan magdadangadang na ang nobyo, halos day na naglaladaan sa saindang lampara, masubli ko ta sinda ning Lana sa lampara sa mga madunong. Alagad sabi ka mga madunong, baka maubusan man kami, baka mayo na kaming sapat na Lana. Kaya mas maray pa, magduman ka mo sa nagpapabakal ni Lana. Ano usually ang mangyayari kung dai mo gibuan sa imong obligasyon bilang taga-ilaw kan pagbalik kang nobyo? Siyempre, dai ka na pwedeng palaugon duman sa karasalan. Sabi kayan, although sa kasalan, perming may imbitado, igwang mga dai-imbitado. Oh? Kung igwa man nakakalaog sa karasalan, mga gate crossers yan. Pero definitely, lalo sa panahon ngunyan, dawa kapinsan ka, pag dai ka imbitado, usually dai ka man mina-attender, kung dai, lalo na kung bilang sana talaga, o kaya minasabian pamilya, celebration lang ini kang pamilya, kaya limited ang mga invited guests. Kaya pag napintuan na, mayo na, dahil na pwedeng maglaog. Asinsiring ang nangyari sa mga lulong na mga birhen. Dahil sila nagkaigawa ng pagkakataon na makabali duman sa seremonya kan karasalan. Ini simpleng istorya, parabola, alagad nagsasabi sa tuya kan sa tuyang pinag-aandaman. Sabi ni Jesus, sa anuman na oras o aldaw, maabot an kagurangnan, an nobyo, na mayong iba kundi an kagurangnan. Tanganing kita makaiba. Si Jesus napadigdi tanganing sundoon kita, iiba kita sa dakulang bangkete sa kahadean. Alagad, kung dai kita andam, dai naglalaad ang satuyang ilaw, ang satuyang lampara, paano kita makakaiba sa iyang, makalaog sa iyang, sa dakulang bangkete sa kaadean nin langit. Napakahalaga po ining lampara o kaya ilaw. Sa bertud kan sa tuyang bunyag, inaapod po kita na maging ilaw nin kinaaban. Asin, ang ilaw na iyan dapat danay na naglalaad. Tanganing danay na naglalaad, kaipuhan na perming igwaning lana. Ano ang lanang iyan na nagpapailaw kan sa tuyang buhay bilang mga Kristiyano? Mayo pong iba kundi ang grasya. Asin ano po ang grasya? Ang grasya, iyo ang satuyang partisipasyon sa Diyos noon na pagkabuhay. Tinawan po kita kang grasyang ini durante kan kita binunyagan. Alagad ang grasyang ini pwedeng mawara sa satuya. Paano po nawawara ang grasyang iyan? Kung kita nagkakasala. Kung nangungurog sa tuya ang kasalan, sabi kaya ni San Pablo, ang grace and sin are incompatible. They pwedeng either you choose one or the other. Kung pinili mo ang kasalan, siyempre mawawara ang grasya. Alagad, sa satuyang katolikong pagtubod, na ibabalik ang grasyang iyan every time na kita nagsulsol kan sa tuyang kasalan, nagkumpisal, asin ikitaliwat, nakakaako kang grasyang iyan. Asin padagos iyan na nagtatalubo every time na nag-aako kita kan Eucharistia, kan sakramento, kan banal na hawak ning sa tuyang kagurangnan. So iyan po, partisipasyon niya to sa buhay na Diyos noon. Iyan ang lana na nagpapailaw, nagpapakusog kan sa tuyang mga buhay bilang mga Kristiyano. Alagad, ang ikatulong bagay
na linalauman sa tuya, tanganing masabi niya to na an ilaw na iyan naglalaad. Iyo kung kita oral daw, nagigibo ning karahayan sa tuyang kapwa. Ini ang inapod na active charity. Gibong karahayan sa kapwa. Kaya kung umabot man ang kagurangnan na dayta inaasahan, pero yaon, buhay na buhay ang sa tuyang pagsasabuhay kang pagkamuot na iyoan pinakaurog na tugon ning kagurangnan. Mayong dahilan, tanganing kita sa yumahan na makalaog sa iyang kahadean. Ta sa paagi kan pagkamot diyan maaaraman na kita kasaro kay Kristo. Sabi kiyan kung kita nagkakaminuutan yaon diyan an kagurangnan. Kaya namumutan ng mga tugang, sometimes ang sinasabing delay of the coming of the Lord is an advantage. Minsan nahahaloy ang pag-abot kang nobyo. Pero dapat ang pakinabangan ang delay na iyan. Iyan ang panahon na kung saan kita makakapagkibog pa kang dapat niya itong gibuhon. Halimbawa, baga may exam, minsan nadidelay ang teacher, minsan advantage pag nadidelay ang teacher. Taano, may panahon ka pa na mag-adal. Pero siring man, ang delay kan pag-aboting kagurangnan is an advantage for us. Why? May panahon pang itinatao sa tuya tanganing kita makapagibo ning karahayan. Just in case nalilingawan ta na kita mga Kristiyano na inapod, na maging ilaw kang kinaban, na maging tagapagdara kan karahayan ni Diyos. So take advantage of these moments. Maugma kita na dahil kita binibigla ning kagurangnan. Sana it will always be our prayer na kung kita magtalikod sa kinaba na ini, maabutan kitang andam ang satuyang sadiri, ang satuyang kalag. No? Siguro, liwat gusto kong istorya giraray ining istorya kang mga Jesuit manungod kay St. John Birchman. Minsan ining mga Jesuits nagkakarawat ning bilyar, as in may saro sa sainda na medyo seryosong Jesuit nagrani sa inda, as in hinapot sinda itong mga nagbibilyar. Kung sabiyon sa imo na in 15 minutes, kukuanon ka na ning kagurangnan, babawi o na ang buhay mo ning kagurangnan, ano ang gigibuhon mo? Sabi kang enot na Jesuit, ang gigibuhon ko, maduman ako sa chapel, mapangadji ako. Sabi kang ikadua, Jesuit, maduman ako sa padi, tapos makumpisal ako, mahagad ako ning tawad. Asin so ikatulo, sabi niya, maduman ako sa sakuyang mga magurang, mapaaram ako, mahagad ako ning tawad. Alagad si St. John Birchman, kan siya hanapot, ano ang sa imong gigibuhon? Kung 15 minutes na sana, kukuanon ka na ning kagurangnan. Sabi ni St. John Birchman, ang gigibuhon ko, mapadagos lang ako sa pagbibilyar. Tano, ninholita, anytime na andam siya, anytime na kuanon siya ning kagurangnan, handaan sa iyang kalag. Day kay puhan siya na maggibo pa ning anong paagi dahil buhay ang sa iyang pakikisumaro sa mahal na Diyos. Sana po ang buhay ta maging siring man, medyo lesser sa negativity, sa buhay kasalan, papagdanayon ta ang grasya ning kagurangnan sa satuyang buhay, gibuhon ta ang satuyang obligasyon bilang mga Kristiyano asin Katoliko, asin mabuhay na padagos na nagdadara kan karahayan ng Diyos sa satuyang kapwa. Amen. Matindog na po ang gabos.
Nagtutubod ako sa Diyos Ama makakamahal. Paglalangkan langit asin daga, asin ki Jesu Kristo, aking butong niya. Kagurangan ta. Ipinangin ang huli ka, Espiritu Santo, ng dating Birhen Maria. Nasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, Ipinako sa krus na gadang asin iniluho. Uminilig sa mga gadang, ang ikatulong baldan, nabuhay liwat pares sa mga gadang, suminakas sa kalangitan. Nagtutuklas sa too, ang Diyos ang makakamtan, man magaling sa pagkukuha sa mga buhay asin mga gadang. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parupakin na hapagin mga santos, sa pagpatawad ng mga kasalan, sa pagkabuhay liwat ng laman, sa buhay na daing kasagpuran. Ang lambang saro sa to nagmamauot ning kaugmahan na ang kadayan kan Diyos na ang makakapano. Kaya mamibi kita sa Ama para sa grasya na makaabot kitang ligtas sa iyang kahadaan. Ang simbag, kagurangnan, hinanyuga ang samong pamibi. Kagurangnan, hinanyuga ang samong pamibi. Tanganing ang Santo Papa, asin ang mga obispo kan simbahan, padagos na magmangno sa banwaan na pinaniwala sa inda sa pagkamot ni Kristo, asin padanayon nindang maliwanag ang laad kan pagtubod. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyuga ang samong pamibi. Tanganing urog niyatong masabutan na ang Diyos danay naharani, asin nagpapamati kan sa iyang presensya, urog na sa mga kaluyahan, asin pagtios kan sa tuyang kapwa. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyuga ang samong pamibi. Tanganing padagos kitang mabuhay na andam sa pagdatong kan kahadaan kan Diyos sa satuyang buhay na nagpupuka, daing pakatakot. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyuga ang samong pamibi. Tanganing an mga naghehelang, an mga maedad na, asin an mga nakulugan nin pagsayuma, makamati sa pagmakulog ni Jesus sa mga taong nagmamangno sa inda. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang gabos na mga gadan, akuon kan kagurangnan sa bangkete nin buhay na daing kasagkuran sa langit.
ipamibinyato sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Langit no na Ama, himatean sa muyang mga pamibi, nagikan sa puso ming dalisay. Tabangi kaming magtalubo sa kabanalan, asin karahayan, mantang nagahalat kami sa magayagayang paglaom, kan pagdatong, kan sa imong kahadayaan. Huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po, asin isusunod ng pagdulot kan mga atang. Sa sarong pagpareta, ipinasabot. Kung ano sa imo ang ipinagbubuot, nakuha na kayo kaneno, asin pinaghuro-huro, mangingidang ka, asin mga sa Diyos ipinaubayan sa diri. Asinan mga masunod na mangyayari. Initaas ang gabos na pagkatakot, iwinalat sa iyong mga kamot. Panokan Espiritu, ika nagsabi. Uyaan o rihipon kang kagurangnan, mangyari susuksa sa iyong Tindog po. Magpamibi ka mo mga tugang, tanganan sa ko asin sa indong atang, magkanigong akoon kan Diyos amang makakamhan. Akoon man lugod kan kagurangnan an atang sa imong mga kamot, para sa kamawan asin kamarawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, namimibi kami, kaugaying hilngaan mga sakripisyo ngunyan, tanganing makamtan mi sa maludok na pagkamot, ang ginigumi mo'y huli kan mistero kan pasyon, kan sa imong aki, huli ki Kristo, na sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu, itaas ang mga puso, initaas mi na sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninig asin dapat matanos asin nakakaligtas, nadana asin minsan sain, magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran. Ta sa siring na pagkaherak, namutan mo ang kinaban. Sinugo mo sa mo ang paratubos man sana, binuot mong makisumaro siya sa samong kamugtakan. Maliban sa kasalan, tanganing mamutan mo sa mo, ang namutan mo sa aki. Sa pagkuyog niya, binago kami, para sa imong mga balaog na napatimasang mi sa pagkakasala ning day pagkuyog. Kaya kami man kagurangnan kay bakang gabos na angheles asin santos, nagpapahayag nin pagtubod sa imo, maugmang nagsasabi.
magluhod po kita. Kagurangnan, ikanagadan banal, burabo din gabos na kabanalan, kaining maatang namimibi kami, pabanalakan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maging hawak, asin dugo, kan sa mong kagurangnan na sa Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkwasyanin tinapay asin pagpasalamat, binak ini asin tinaos sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamo gabos asin magkakan kaini, tainian sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuan niya maning kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, tinaos sa mga disipulos na ansabi, mag-ako kamo gabos, asin mag-inom kaini, tinian ang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson, para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon indo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Si Kristo nagadan, si Kristo na buhay liwat, si Kristo magaling Kaya kami na nagroromdom kan sa iyong pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, asin kalis sin kaligtasan. Nagpapasalamat at pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo, asin nakikimahera kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Giromdoma kagurangnan an sa imong simbahan, na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamot kay bakan sa mong Papa si Francisco, kan sa mong Obispo si Rolando, asin kan gabos na klero. Siring man giromdoma sa imong pagkaherak an sa mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na mga gadan. Dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Birhen na ina kan Diyos, ni San Jose na sayang esposo, kan mga banal na apostoles asin gabos sa santos, na kaito pa nakapagayagaya sa imo, magkanigong maging kahiras, kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong sa Jesucristo. Huli sa iya asin kaiba niya asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro ka na Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asing kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Tindog po. Natugduan, kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos no na kaugalian, nangangas kitang magsabi.
Ama mo na yaon sa langit, papalalo ang ngaran mo, magdato ang kaharian mo, mangyari ang buot mo sa dagat, isirin sa langit. Ang samong kakanon sa araw-araw, itao mo sa muya-muya. Asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin pare kami ang narahasa subok, kundi agawa kami sa maraon. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan. Asin Magluhod po kita. Uya ang kordero kan Dios, uya ang nagpapara kan mga kasalan kan kinaban.
Paladan ang mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, baka kung maninigo na ka magdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asin an sa kong kalag, mauumayan. Sa krus pinamalas mo, pag-ibig na wagas, tinubos sa pag-ibig, kaligtasan ang lahat. Biyaya na nagmula sa pag-ibig mo, aking tatanggapin ang pagpapala mo, pag-ibig at kagalingan sa buhay kong ito. Tinapay kang tinatanggap ko, mapagkalingang mga kamay sa aking gumagabay, ipinagpapalad, nagbibigay sa pag-ibig mo, aking tatanggapin ang pagpapala mo, pag-ibig at kagalingan sa buhay kong ito. Tinapay kang tinatanggap ko, tinapay ka ng buhay, tinatanggap ko. Matindog na po.
Mamibi kita, kagurangnan, pinakakan sa banal na atang, asin naghahagad kan sa imong pagkaherak. Nagpapasalamat kami sa imo na sa pagbulos kan sa imong espiritu, magdanay ang grasya nin katanosan sa mga linaugan kan langit no nakabagsikan. Huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Magtukaw po sa nakapirang pagirumdom. Inot po in antisipasyon sa pagselebrar niyato kang World Day of the Poor upang kinabanaal daw kan mga dukha na pinagpunan ni Papa Francisco mga pirang taon ang nakalilipas. Magkakaigwa po kita ng second collection. As ninhuli po ta sa Domingo, igwa kita pong pig-identify ng mga pamilya na sa tuyang tatabangan. Actually po, ining sa tuyang ginigibo, hinihinguhan niya to na every month, igwa po kitang siring na ginigibong pagtabang sa mga hikahos niya itong mga tugang. So every barangay o kada barangay naglilibot po ang services committee tangani po na mag-identify kan mga tugang niya to na dalagang hikahos sa buhay. So malain po ini sa ngunya na Disyembre, hopefully every month igwa po kitang gigibohon na siring na just to be aware na sa tuyang komunidad may mga pamilya na nangangaipo kan sa tuyang tabang. Ikadua po, ngunya na weekend, igwa po kitang parish renewal experience. Kung bakante po kamo, igwa man kamong panahon, mag-attender po kita ka nasabing renewal experience, once in a lifetime na eksperyensya, pero sigurado po kita na makakatabang sa tuyang sa pagtalubo kan sa tuyang espiritual na pagkabuhay, as in siring sa agyat kan ebanghelyo ngunyan na maging andam kita sa pagdatong kan kagurangnan. Dangan po ngunya na December 2, Sabado, take advantage po kang Parish Advent Recollection. Gigibuhon po ini pagkahapon nin Sabado sa December 2. Sa oras na alas 3, papanginutan po ini kang Rector kang Holy Rosary Major Seminary, si Father Joey Gonzaga. As in, pakatapos po kayan, bago ang misa, isusunod po ang pagbindisyon kan Advent Rite. And then sa pizza 25 kang Nobyembre, igwa po kita ng pre-K na 101 para po ini sa mga facilitators kan mga kakasalon. So iniimbitaran po kita sa mga members kang family ministry na mag-attender kang nasabing pagtiripon na i-kukondusir kang family ministry kang Archdiocese ng Cáceres. And then, bukas na man po ang pagpalista para sa mga kandidato sa Search for Little Niño 2024. Ang presentation po sa December 3 sa misa pagka alas 8. Ini po i-sponsoran kan Ancilla Domus Day. Bago po kang final blessing, iniimbitaran ka po kung may birthdays po ngunyan, nagsiselebrar kang kumpleanyo, magdigdi po sa inutan for the blessing for birthday blessings for birthday celebrators. Igwa po, Mayo, magitaas kang kamot po. Igwa, o mag-inutan na po digdi.
An kagurangnan mapasaindo, asin sa imong espiritu. asin bendisyonan kamo kan Dios na makakamhan, an Ama, asin an Aki, asin an Espiritu Santo. Amen. Tapos ang misa, lakaw sa kataninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Diyos. Lakaw sa mga dalangin tinakpan, si Jesus daron sa mga